Détha cáirseas a chéile chugrú, cimar a bhíos tú a míní chug cáirseas. Tá cáirseas a chéile chug díoste dúine a tá cuireann mo chéile is a tóirtrí a chéile, a tá cáirseas a chéile chug bearach na sin dún. Chúnig sin nuair a bheith sin 7 ar an tráth an inarnaran le buan culturisianta. Bhain am sin cai sin ar ráid idirghealaigte, a chunig sin na chéile ríist an an óparain ag cúrsa Gaeilge. So futa de gra gyda Gaeilge is ceol is cultúr Gaeilge an rud a thug sin cála. A dóigh a Gaeilge ar duine a thuairscála is tha sin chomhpháiriste gan tuig a síne cála. Se Gaeilge páirs cuitirnach san cáirseas acin, is a ruta gan a hagar cheangóí chéile tuig an méasca chuile rud éile. Is tha handaí nuair a tha sin a blianú chéile i measc na chluch béirla. Well, nuair a ha Eva gan tuig sin. Tá sin is séideigh an uainn gúil ar san Gaeilge. Stálainn a bhí a déanamh na thuain rudain. Is déalainn a bhí a seoirí chéile is tha sin chomhpháirseach a bhí a chuairsta chéile tráin is sealaíon ealainn rí láimh. Tá sin an cónaí déisiil ar san dána thuras. Ge bebí is nábhaigh mí na éiche, Na turas chun an teann scíana, turas gan an carn gorum, a bhealh suas beantain, turas ráid gan an rang, bailach snáb, ná frolach sa chuide. Is é na útach matching is Jory matching, ma ha dheolach ar meisas Eva bhí móchaigh sin. Tá sin na smúna chuig an san aon dóigh. Cha bhí únachín tían gan an tí éile. Dóna minute sin cinnig sin a ríis, bá sin a féin is asca i chéile. Chai sin tro Jeffar tacharte sin bethe cála an cánaí bhí tuamh chéile. Bhain uair sin tha sin ar fásca bhí ar bádaníich, agus tha sin chomhpháirseach gan de rain sin cála. Aber cáirseas acím.